Mihslac in srackpacna ahkfahsrye pruhe lasr uh. Kuht in pruhe. Kuht sifilpac nuh sum ke pacl se inge, O God fuhlwact lasr. In wi kuloh kaksakihn God fuhlwact lasr ke ma wolacna pucspucs ma kom srackna ahkinsewowoye kuht, mwet luhlahlfongi ke pacl se inge. Kuht ngwetacng nuh sum ke pacl se inge in fahk kuloh ma luhlahp nuh sum ke kuhlwacng ac pahkotwen lom ma srackna wi kuht fahsr ke moul lasr fin facl se inge. Kom etuh moul lasr pacl nuh kwewa, pwacnwacng kuht siyuck ke pacl se inge kom in kuh in nuhnak muhnahs nuh sesr. Ase Nguhn lom in sifilpac kol kuht nuh ke moul finsrak se ma kuht nuh kwewa finsrak nuh kac. Kuht pruhe kaclos suc utyak tari oasr in lohm sum ke pacl se inge in wi kaclos oasr. Kuh finne mwet lasr ma oasr ke acn kawihl, in hospital, kuht pruhe pac sum, use kahsruh lom in puhtati nuh faclos. Elos in etuh lah pwacye kom muhkwena kuhfal, kuht in suk kahsruh yohrohl. Sang pac lahlmwetmwet nuh sin mwet karihngihnuhlos in etuh pac lah ma inge ma yurum, ac elos in etuh in kulohkihn kaksakihn lah kom kuh in sang talan ma elos orekmakihn in sang pac kahsruh mwet lasr ma oasr ke hospital ke pacl se inge. Ac finne mwet lasr ma tiacna oraclah in wi kuht ke alu lasr ke etawi, kuht pahngpahng nuh sum, ac kuht fuhlwact na lasr in akihlen nuh kwewa suc sulaclah se in tari lohm selos ke muhnahslah, ac finne orekma lalos, ac paolah lalos ke orekma lalos. Sang pac Nguhn lom in weluhlos, ahkfihsracsrye pac nuhnak ma elos oasr kac. Kuht kuloh ma luhlahp nuh sel se inge, ke kuht kuh in mahno in kuh pac in oruh puhsren kaksak lasr. Kuht etuh lah kom etuh lah meac kalmacn lwen uh nuh sesr, yohk na mwet lom uh. Pwacnwacng kuht wi puhsra ma tari ke alu lasr inge, in fahk kuloh ma luhlahp nuh sin God fuhlwact na lasr ke karihngihnyuck lom nuh sin mwet nahtuhl lasr in pacl sac. Kuht pwacye siyuck ke kahsruh lom in kuh pac in elme kahsrwe kuht ke kahs lom ma kuht ahkolah in ahkfahsrye ke pacl se inge. Sie kuh puhlaik, ac etwacack kuht in kuh in wi fahkwack kahs lom in kuh pac in tahfwelah wen nuhtum ke el tuhkuh ngwetlac, fahkwack kahs lom fin facluh, ac nuh ke kom eis wen nuhtum in kuh pac in fohlohk nuh we. Nuh siyuck lasr, ma se ma kuht tiac tahkuhnlah, kom etuh tari met liki kuht fahk lah, pwacnwacng kuht kulohkihn lah kuht kuh in moul wi lutlut ke kahs lom ke pacl se inge. Kuht pahng nuh sin God fuhlwact na lasr, kuht fahk kuloh ma luhlahp nuh sum ke wen nuhtum suc Leum ac misac ac molwelah ma koluk lasr. Amen. Fahk muh, Ahliki misac nuh ke moul. Ahliki misac nuh ke moul. Oasr in mwe kahsruh an oasr ke 1 John sapta 3, fuhs 14 nuh ke 24. Kraist el sifacna ac sang moul lal nuh sin mwet uh. Luhngse lasr uh in tiacna mwe kahskahs sifac, in tiacna mwe kahskahs ac sramsram. Enenuh luhngse na pwacye suc kahlwem ke orekma lasr. Ac pa inge mwe ahkpuhlaik ke insiyacsr ke kuht ac fah tu ye muhtuhn God. Jisus sifacna el fahk muh, luhngse God lom ke insiom kwewa, ke nuhnkom kwewa, ac ke kuh lom kwewa. Suc se ke Tuesday fahk muh, kom pa kahlwem ke Leum God, kom pa kahlwem ke Leum God. Ephesus 5 fuhs 1 nuh ke 10. Mwe rit uh sikyak ahkkahlwemye ke kahlwem luhn God, suc pa Jisus Kraist. Ke yohk pacna luhngse lal nuh sin mwet uh, el tuhkuh lahfuhkuhnlah moul lal kacsr mwet uh, tuh kuht in moul suwohs ac pwacye ye muhtuhn Leum God. Moul luhn facluh ma lusrongten, ac sang kasrkuhsrak ac muhlahp luhn Leum God. Lwelah kuht in moul in kahlwem, enenuh ke Kraist el tuhkuh ase kahlwem luhn mwe ahkinsewowoye Leum God. Ma se ke Wednesday an, Kraist el fah srihk kowos in. Philippians 5, fuhs 11 ke 20. Leta lal Paul, mwet sap luhn Jisus Kraist, el som in ahkkweye mwet Kristin in Ephesus. El som in ahkkweye elos in moul fal nuh ke pwacye fuhlwact luhn God, tuh elos in ma sefanna lac ac kuhpahsryang nuh sin Jisus Kraist. Mwe rit se inge luti kuht in liyacacng moul lasr pacl nuh kwewa. Aktaki, nga sang kuloh ma luhlahp nuh sin God ke moul lasr kwewa. Ac kuloh pac ke nga kuh in sahflah kahs lal, kahs muhtahl, kahs kuh, kahs moul, ac pwacye lal. Sifac se ingacn fahk muh, kahs luhn God tuh luhk in kuh. Kahs luhn God tuh luhk in kuh. Sam 119, fuhs 97 nuh ke 119. Sam ekahsr inge ma se King David nuh sel Solomon. Fuhs 97 nuh ke 119, sruhmuhn ke luhngse ke insiom kwewa in wi masap, kahs sihmlac luhn God, ac oacyacpac in ahkos nuh sin lwen kwewa. Lwelah nuh sesr kwewa in sulaclah in luhngse riti, sruokyac, ac yohk liki nuh kwewa, in moulkihn masap inge ke moul lasr ke lwen nuh kwewa. Masap inge kwewa kuht in moulkihn, kahlwem luhn God ac tuhkuh nuh ke moul lasr in kahsrwe kuht. Mwe insewowo nuh sesr kwewa suc ma eis kahs masap inge ke inse wo, luhlahlah, ac puhsisacl. Luhlahp luhn God ac tuhlac in lasr nuh kwewa kuht ac sun in moul lasr. Ring pa kala kunohkohn. Mwe rit se inge sramsramkihn molwelah luhn God nuh sin mwet Israel. Ac oacyacpac kahlwem luhn God, ac wolacna se ma ac tuhkuh ac tuhkuh, ac wolacna se ma ac tuhkuh, ma ac tuhlac muhtuhnfacl nuh kwewa ma auliyak liki ma koluk lalos. Ma koluk lalos, ac nuh sin muhtuhnfacl ma tiac auliyak, lohsr nahtuhlol ac akonolos. Sie lacna nuh sesr kuht in auliyak ke pwacye, kuht ac fah wi eis Kuht ac fah wi wolacna luhn God. Jisus kahlwem luhn facluh. Mwe rit se inge ahkkahlwemye ke Jisus el tuhkuh luti lal in tempuhl. El fahk lah el pa kahlwem luhn facluh. Mwet Pharisee inge nuh kwewa tiac luhlahlfongi ke srihpen Mwet Pharisee inge tiac luhlahlfongi oruh el ahkkahlwemye kais sie ohiyac sahyac. Tuh elos tainol kac. Ac elos tiacna sruokyac mweyen pacl lal soenna tuhkuh. Tiac enenuh nuh sesr mihsenge, lwelah kuht in eis Jisus tuh in el pa ma se met in moul lasr. Kuloh ma luhlahp ke kalmacn mwet se. Nga luhngse on ke pacl se inge in mwet kuloh. Kuloh ke kuh luhn mahno ma kuht tuhkuh puhlakihn ke pacl se inge. Kuloh ke kol kuht inge kuht oasr pacl in lohm uh, lohng pac kahs muhtahl lal muhtwacwacack ac fahsr pacl se inge. Nga akihlen mwet nuh kwewa ke tuhkweni lasr ke lwen Sahpaht lal pacl se inge. Mwe lutlut uh arulacna sruhmuhnyuck yohk tari, sramsram ke ahkos kahlwem, luhngse Leum God. Oruh pwacnwacng kuht nuh kwewa in kahlwem kac lah kahlwem se ma utuckuh nuh sesr mihsenge ingacn taran ke kunlac. Mweyen fin kunlac, na kuht sifilpac fohlohk nuh ke lohsr. Na kuht tiac ke muhta ke lohsr. Kuht muhta ke kahlwem se inge tuh pa ingacn ma kuht in sewukuhn kahlwem. Oruh pwacnwacng ma nuh kwewa kuht in oruh pa fwack ke fuhs ahkohnkohsr se ingacn. Esam Leum God in ma nuh kwewa ma kowos oruh ingacn. Pa na ingacn. Leum God muhkwena, wacngihn sie sahyac kuh in kahsrwe kuht. El pa sie kahlwem nuh fin facluh, kuht muhta in lohsr, el sie kahlwem se nuh sesr, in kuh in eis moul ma pahtpaht. Na pa na ingacn ma enenuh in oruh. Taran kahlwem se ingacn in tiac fohlohk pac lohsr lah. Na Leum God muhkwena, oruh ma el luhngse an, na el fah ahkkahlwemye inkacnek suwohs nuh sesr nuh kwewa. Kuloh ke mwe lutlut uh. Ma nuh sin mwet fuhsr, pa na kom luhngse ahkyohkye, ac kom som lohng na srihke riti pac ma lal King Solomon, oacna ke el ahkkahlwemye, tiac pac pahpah se nuh sin tuhlihk nahtuhl, pahpah God nuh sin tuhlihk Israel. Tuh finne nga kowos inge, Kuloh ke alu lutu uh, meac kalmacn moul Deacon Richard, el ahkkahlwemye lah kuhlwacnsap God suc pwacye. Na kuht ac kuhlwacnsap fuhkah, ac ma kom luhlahlfongi. Repent, forlah auliyak, eis Kraist Jisus in Mwet Lahngo luhk, na nga luhlahlfongi El ac Pahpah tuhmal, lah Wen nahtuhl kuh misac moulyak in kahsrweyuc ke ma koluk. Oliyuc. Sunday school lal uh, kuh ohiyac wo ma ahkkahlwemye kahlwem. In luhlahlfongi ke kuhlwacnsap se inge, pa ingacn pacl se ma kom eis kahlwem na pwacye, kahlwem sin God. Nga luhngse fahk lah pastor el sramsram yohk ke kahlwem se inge. Na kahlwem fuhkah se, physical light, kahlwem ke light bulb, kuh kahlwem ke sarom, sarom ke fong uh. Kuh lah kahlwem ke nuhnak, understanding, etwacack, wisdom, kwewana Jisus el top ke ma. Genesis 1 ahkkahlwemye lah lohsr facluh, kof muhkwena me. Kahlwem se tuhkuh emet uh pa ingacn kahs luhn God, Jisus. Met liki mahlwem itu fah, kahlwem se fahna oasr. Pa el tuhkuh nuh facluh, kahs. Tuhkuh wi kuht in facl se inge, akiyac mukul wowo fal kuht in akihlen ukwe ahkfuhlwactye God luhk uh. Ring se inge uh, etawi uh, nga nuhnuhnkuh ohiyac fal in tiacna oruh, kuh finne Sunday school ah, in ma ahkyohkye kahlwem se ma oasr yohrohsr. Ke kuht luhlahlfongi kahlwem se inge tuhkuh nuh sesr. Ac na akihlen nuh sin tuhlihk fuhsr uh, ma kuht nuh kwewa lah lahlmwetmwet lasr uh ke ma yohrohsr, Jisus pa lahlmwetmwet, Jisus pa kahlwem. Oacna sie kain kahlwem. In relate nuh ke ahkfuhlwact luhn mwet Lelu kuh Memorial Week, January 18, kahlwem se ingacn kuht engankihn lah sun tari mwet lasr ingacn in pacl se ingacn fah ma upac ingacn sikyak. 90 years after gospel se ingacn Kosrae uh, kuht in nuhnkuh tari sin mwet ma accept pac gospel se inge kuh kahlwem se inge. Nguhn fohkfohk ma oasr we elos, kahlwem se inge srackna oasr in kof elos akihlen na tari, tuh ahkolah luti. Akihlen kuh luhn kahlwem se. Tuh met liki ma upac ingacn sonolos, kuht akihlen lah lwen na upac se pa inge nuh sin mwet Lelu. Oasr mwet misac, oacna ke Deacon Richard el kuh in srihke pac in ahkuhtweyac. Mwet mahtuh tolu, tuhlihk fuhsr se. Tukun pa ingacn, mwet Lelu ingacn mukwilac nuh tuh muhsahl. Pohm se inge kuhtuh sifacna orwaclah nien monglac lalos. Temporary na pwacye. Elos tiacna ke lalo kuh nuhnkuh in lalo, ohiyac ma elos puhlakihn ingacn, masrinsral, kweok, automatically elos lalo. Elos fin tiac nuhnkuh, upac nuh selos. Ma se kuht kahlwem kac pa, elos tiacna fuhlweack in pruhe nuh sin God. Pa ingacn mainstay se ma oasr ke tukun lwen se ingacn fal. Mahlwem 19 tohkoh, elos muhta ke ohiyac se. Tiac sruhngwacyuck elos in kang ma na elos sifacna, ma na solse. Sahflahiyac solse Japanese, solse ingacn pa misac ke malnutrition, misac ke masrinsral. Arlac puhkantwen se. God El sang pac ohiyac eltahl liye ke ip soko kuht lohng in srihsrihk se. Kuh finne tohkohsrah sahflah luhn acn Kosrae, seliyackihn pac pastor, el pihlesrwelah wal lal in tohkohsrah, el tari pastor. Oasr ke Bible uh, elos kalyei luhn ke elos sapta tulohkihn alu ah. Alu ah fahsr na el lwelah masap Bible ah pa lwen tu lwen ao ekahsr, kuh lwen nohfohn se. Suc tiacna fihsracsr pac ma ingacn. Tohkohsrah se, el pastor se. Pa ingacn ma kuht kuh in oruh in ahkkahlwemye, wi ahkkahlwemye yohk kahlwem se ma kuht eis. Se pa ke Jisus Kraist. Ohiyacn moul lasr. Kuloh ke na kuht sie, kuht na wacngihn se. Kuht tiacna tari lah yohk, moul ah, kuht tiacna akihlen wik se inge, kuh finne lwen se, kuh finne muhta sac acn Kosrae, ipin acn Kosrae pa kuht ac aol. Akihlen ke mwe lutlut wowo, kuh finne in fahk lah sie kahs, luo kahs ke history se pa kuht kuh in srihke pac in observe ke lwen mihsenge, nuh sin mwet Lelu. Pa inge ma se nga kuh ma luhlahp ke kuloh. Akihlen kowos nuh kwewa wi akihlen memorial ke luhn mwet Lelu, mwet wiyacsr fin acn Lelu. Fin wo moul lasr nuh Sacnri ah, kuh paing mwet kuhlwacnsap, kol alu, Lemanita Tulenna, kunohkohn wacngihn standby, oruh nga muhnahs ahkfahsrye lah kunac oasr enenuh sun committee alu lasr. Orekmakihn Monday, Leman Alexa Joseph, Tuesday, Leman Aloka Aloka, Wednesday, Leman David Taula, Thursday, Leman Kessler Lakutak, Friday, Leman Tokawe George, ac Saturday, Leman Aloka Jonathan. Alu luhn tuhlihk tahlwem mwet Oani, karihngihn on Group 1, Elsa Joseph, Liberani, Eric David. Karihngihn tol Group 3, Leman Paul Lifai, Boris Philip, Robert Shrew, Kendar Tifus, Ido Akidi, Kio Taulung, ac Ellsworth Lifai. Karihngihn alu Wednesday, Leman Rexton Ekman, ac Friday, Deaconess Pamela Henry. Ahknwacsnwacs tukun alu mihsenge se muhlahlah mwet nuh kwewa. Aol committee alu in fahk kuloh na ma luhlahp lasr nuh sin mwet Lelu ke kuhlwacnsap lowos ac monyuck lowos ke lwen mihsenge. Kuloh ma luhlahp. Acn sasuc pa inge. On soko. Kuloh ma luhlahp nuh sin mwet kuloh ke lowos an, ac in pruhe luhn mwet. Kuloh ma luhlahp ke on lowos an, kuloh pacl in sang. Akihlen kowos nuh kwewa wi akihlen memorial ke luhn mwet luhk, mwet wiyacsr fin acn luhk. Finne wo moul lasr nuh ke Sacnri ah, kuh paing mwet kuhlwacnsap, kol alu Lemanita Kuhlwacna, kunohkohn wacngihn standby oruh nga muhnahs ahkfahsrye lah kunac oasr enenuh sun committee alu lasr. Karihngihn Monday, Leman Alexa Joseph, Tuesday, Leman Aloka Aloka, Wednesday, Leman David Taula, Thursday, Leman Kessler Lakutak, Friday, Leman Tokowe George, ac Saturday, Leman Aloka Jonathan. Alu luhn tuhlihk tahlwem mwet oacna, karihngihn on Group 1, Elsa Joseph, Liberani, Aaron David. Karihngihn tol Group 3, Leman Paul Lifai, Boris Philip, Robert Shrew, Kendar Tifus, Ido Akidi, Kio Taulung, ac Ellsworth Lifai. Karihngihn alu Wednesday, Leman Rexton Antman, ac Friday, Deaconess Pamela Henry. Ahknwacsnwacs tukun alu nuh srihk se ma lahlmwetmwet mwet nuh kwewa. Aol committee alu in fahk kuloh na ma luhlahp lasr nuh sin mwet luhk ke kuhlwacnsap lowos ac moniyuck lowos ke lwen mihsenge. Kuloh ma luhlahp. Ac sahflah pa inge. on soko. Kuloh ma luhlahp nuh sin mwet tuhlan ke on lowos an. Ac in pruhe luhn Leum.